פיין, יעצט האלט מען דא דף י"א עמוד ב'. בעא מיניה רבא, בעא מיניה רב הונא מרבי אמי. דא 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 מ'האט דא. בעא מיניה רב הונא מרבי אמי, דא מ'האט עס. סאו מ'גייט רעדן פון מבואות, חצרות, בתים, עס איז דא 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 דא, כ'האב געמאכט עפעס עפעס א שטיקל פיקטשער. און דער וואס פארשטייט די פיקטשער גייט באקומען א גוטע זאך, ער גייט אריין אין א גורל. ס'איז זאך איז אזוי, דארף פשוט פארשטיין די זאך, ס'דא רשות הרבים, אקעי, יעדער ווייסט מיט רשות הרבים, רשות הרבים, די ניין, די סעווענטי, פיין דאס איז רשות הרבים, לאמיר אוועקגיין פון די געגנט וואס גייט ווערן קאנפיוזינג. נאכדעם איז דא א מבוי, א מבוי, לאמיר גיין בעקווארדס, ס'דא א הויז, אקעי, א הויז, די הויז איז אפן נישט צו די גאס, די הויז איז אפן צו א חצר, און ביי די וועי נישט נאר דיין הויז איז אפן צו די חצר, ס'איז דא נאך א חצר, ס'איז דא נאך א הויז אין די חצר, רייט? דאס איז א שיטה משרצו לעשות מחיצה בחצר בונה את הכותל באמצע. סאו ס'איז דא א חצר, וואס דאס איז לאמיר זאגן א געיטעד עיריע, אין די געיטעד עיריע איז דא צוויי הייזער וואס זענען אפן צו די חצר. די חצר איז אפן צו די גאס. ס'איז נישט קיין פאבליק גאס, ס'איז א פרייוועט גאס. דאס איז א דעוועלאפמענט. דאס איז אפן צו א מבוי. אקעי? יעצט די מבוי איז אפן צו די רשות הרבים. שכוח. איז קוק למשל אין די פיקטשער, א מורא'דיגע פיקטשער. סאו, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא דא א רשות הרבים, יעצט זעט רשות הרבים, מ'קען נישט ליינען? מ'קען נישט זומען? מ'קען נישט זומען? סאו דא דא א רשות הרבים, מ'גייט קוקן. דא דא א רשות הרבים. אקעי, עס איז רשות הרבים, ס'איז די מעין גאס. דא איז דא א מבוי, דא איז דא נאך א מבוי. אקעי, יעצט יעדע מבוי איז אפן צו א חצר, די חצר האבן הייזער. שטימט? יא? זעמיר גוט? זעט זעט נישט? סאו מיר מאכן גרעבערע ליינס אזוי. וואס? סאו ברענג מיך די בארד כ'זאל עס מאכן. כ'דארף א מארקער, דאס איז נישט, כ'דארף אפאר קאלערס. סאו, יעצט. עטליעסט צוויי קאלערס מיט א אירעיסער, מיט א אירעיסער. ניין. ס'אן טאפ דאס. אקעי. סאו די מעשה איז אזוי, זייער סימפל. ס'איז צו סימפל. אקעי, די מעשה איז אז דא איז דא א רשות הרבים. אקעי? רשות הרבים, ביוטיפול. יעצט, פון די רשות הרבים קומט ארויס געסער. אקעי. אקעי, דאס מאך א גרויסע גאס, מ'זאל זען דאס איז רשות הרבים. אקעי. יעצט, דא קומט ארויס א מבוי. יא? לאמיר מאכן א קאל דע סעק. יעצט די מבוי, מ'גייט מאכן דא נאך א מבוי, די גייט נישט זיין קיין קאל דע סעק. יעצט, פון די מבוי קומט ארויס, אויף די מבוי איז דא חצרות. דאס איז א חצר, דאס איז א חצר, דא דא א גרויסע גביר, ער האט א ריזיגע חצר, און דא א פלעינע מענטש האט אזא חצר, אקעי? יעצט, דא, סתם, מען זאל סת, פארוואס מען דארף רעדן פון הייזער? מען דארף רעדן פון הייזער, אבער נישט סתם, וואס איז וואס איז דאס? מען רעדט פון הייזער, דא א הויז, דא א הויז, ער האט א אייגענע חצר נאר אים אין די הויז, דא אזוי, מיט א זייער גוט, איז דא דא א חצר, דאס איז אלץ חצרות, הייזער, אקעי, יעצט לאמיר נישט פארגעסן אז דא איז אויך דא הייזער, דא דא א חצר. ס'איז אלץ חצרות. וואס? ס'איז געסעלעך, אבער בעצם, דאס איז נישט קיין רשות הרבים, די פאבליק האט נישט צו זוכן דא. דאס איז א פרייוועט סיטועשאן. פיין, לאמיר גיין. זאגט די הייליגע גמרא, אמר בעא מיניה רב הונא מרבי אמי, אחד מבני מבוי שביקש להחזיר פתחו למבוי אחר. וואס איז געשען איז אזוי. וואס איז געשען איז אז ער ער קומט אריין דורך דא, יא, ער קומט אריין דורך דא. ער וויל אבער, פארוואס דארף ער גיין דורך דא? ער וויל עפענען א טיר דא. ער וויל נאר ארויסגיין דורך די מבוי. ער וויל נישט גיין דורך די מבוי, ער קומט אריין פון די ארבעט פון דא, ער וויל קענען גיין דא, ער וויל נישט גיין אזוי. איז די הלכה איז אז די חברה, יא די אלע חברה קענען מאכן א באורד מיטינג פון די מבוי, זיי קענען אים זאגן איים סארי איך וויל נישט דו זאלסט אדורך קומען אונזער מבוי, דו האסט נישט קיין ביזנעס אריינצוקומען אין אונזער גאס. יא, וואטעווער, איז נישט א. כ'ווייס נישט, א שארטקאט, זיין הויז איז אינצווישן צוויי געסער, ער קען עפענען, ער קען מאכן זיין אדרעס אויף פידלערס, ער קען עס מאכן אויף קריסטל מייל. יעצט, ביז יעצט איז זיין אדרעס, זיין אדרעס איז אויף פידלערס, יעצט קריסטל מייל קען זיך צוזאמקומען זאגן אים חוץ, ווי נעווער לייקט אים אין די פירסט פלעיס, אונז ווילן מיר מסתמא ער זאל דא אהערקומען אריינקומען, אונז דארף מיר דאס נישט האבן די גאנצע זאך. שטימט? זייער גוט. איז פיין, גיימער. זאגט די הייליגע גמרא בעא מיניה רב הונא מרבי אמי, אחד מבני מבוי שביקש להכניס פתחו למבוי אחר, בני מבוי מעכבין עליו או אין מעכבין עליו, די צווייטע גאס, זיי קענען אים סטאפן אדער נישט? אקעי. אמר אמר ליה בני מבוי מעכבין עליו, זיי קענען אים יא מעכב זיין. אקעי. פרעגט ער אים א צווייטע שאלה. אכסניא לפי בני אדם מתחלקת או לפי פתחים מתחלקת. יעצט וואס איז געשען איז אז ווען ס'איז געווען א מלחמה האט די גאווערמענט געקומען מיט א גאנצע מיט מיט די ארמי און די ארמי האט זיך בעיסיקלי פארלייגט אויף יעדע מבוי פלעגן זיי אנקומען און יעדע מבוי האט באקומען א געוויסע אמאונט פון סאלדשערס וואס זיי דארפן געבן לאדזשינג יא זיי דארפן געבן צו שלאפן צו עסן וואטעווער איט איז. יעצט ווי אזוי צוטיילט מען עס? מען צוטיילט עס פער מענטש אדער פער, הער וואס איז געווען די אנדערע זאך? לפי פתחים פער טיר. אקעי, מ'האט נעכטן געזען, שלומי האט פארגעלערנט די וויכטיגקייט פון די משמעות פון א טיר, וואס א טיר מיינט, און דאס מ'גייט נישט איבערגיין די זאך וואס מ'האט נעכטן גערעדט, איז. נעכטן האסטו נישט גערעדט צו טירן, האסט נישט פארגעלערנט, דאס דארף מען צוריק גיין אזוי ווייט? איז איז אדער כנגד יעדע פתח. האט ער אים געזאגט, לפי בני, אמר ליה לפי בני אדם מתחלקת פער מענטש, יעדע מענטש האט א געוויסע, יעדע מענטש נעמט א סאלדאט וואס ער דארף אויסהאלטן. פיין. אמר ליה, תניא נמי הכי זבל שבחצר מתחלקת לפי פתחים, די זבל וואס איז דא אין די חצר גייט אמאונט וויפיל טירן אזויפיל רעכט האסטו פאר די פאר די זבל וואס איז דא אין די חצר, אכסניא לפי בני אדם לפי בני אדם פון די מענטשן. אמר רב הונא, אחד מבני המבוי שביקש לסתום כנגד פתחו. ס'איז דא געשען אזוי, דער מענטש, דער מענטש דא, לאמיר נעמען דעם מענטש דא, סאו וואס ער וויל טון איז, סאו אונז האבן נישט געמאכט גוט די פיקטשער, סאו מיר גייען מאכן די פיקטשער אנדערש, ניין מ'גייט לאזן די פיקטשער אזוי, סאו דער מענטש, ניין מ'גייט אויסמעקן די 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 חצר דא, די חצר ענדיגט זיך דא, די חצר ענדיגט זיך דא, נעכט די הויז איז נישט אזוי גרויס, ס'איז דא צוויי הייזער דא, איינס דא און איינס דא, אקעי, יעצט דער מענטש וואס ער וויל טון דא, איז ער מאכט א פשוטע חשבון, די גבירים איז נישט גענוג די גרויסע לאט וואס ער האט, יעדער ווייסט אז גבירים זיי ווילן אייביג מער און מער און מער, איז ער מאכט אפ, איך שפאר אפ, איך לייג א געיט דא, יא, איך לייג דא א געיט, אז אזוי זאל קענען זיין, זאל קענען דא זיין די די, איך זאל קענען טון מיינע מיינע זאכן וואס איך וויל, יא, ווייל קיינער האט עניוועי נישט וואס צו טון דארט, און ממילא איך שפאר אפ די געיט, יעצט פארשטייט זיך ער קען נישט, סאו מיינינג אפשר קען ער ד' אמות, ער וויל דא אריינגיין ד' אמות, אונז גיימיר רעדן פון אים, און איין מינוט, אונז גיימיר רעדן פון אים, מסתם גייט ער וועלן עפענען דא אויכעט, פארוואס נישט, קען עס ארויפנעמען ביז דארט, איז אבער קיינער וואוינט שוין נישט, קיינער וואוינט שוין נישט דא העכער, סאו ער וויל אראפנעמען ד' אמות, סאו לאמיר לאזן זיין ד' אמות דא, לאמיר רעדן א מינוט פון אים. ער וויל דא אפשפארן ד' אמות. סאו, לאמיר רעדן, מ'גייט רעדן פון איינע פון זיי אויף אמאל. סאו מ'רעדט, סאו דאס איז דער מענטש, דער גביר וואס אונז קיינער האט נישט ליב, ער וויל אויך אריין אין קריסטל מייל, מ'גייט נישט רעדן פון אים באלד, אבער ערשט ווען מיר רעדן, מ'וועט רעדן פון אים. סאו, אויב מ'רעדט פון דעם מענטש דא, איז די הלכה איז פון די ערשטע מענטש איז די הלכה אז דו קענסט נישט דא אריינגיין, ווייל דעמאלטס דו צווינגסט מיך וואס איך וואוין דא ארומצוגיין, רייט? סאו לאמיר גיין איין זאך אויף אמאל. אמר רב הונא אחד מבני המבוי שביקש לסתום כנגד פתחו בני המבוי מעכבין עליו שמרבה עליהם את הדרך ווייל ער בלאקט זיי. מיתיבי, חמש חצרות פתוחות למבוי, ס'דא פינף חצרות זענען אפען צו די מבוי, כולן משמשים החיצונה, והחיצונה משמשת לעצמה והשמשת משמשת עם השניה והשניה משמשת לאמצע ומשמשת עם החיצונה, נמצאת פינה משמשת לעצמה ומשמשת עם כל אחת ואחת. זאגט די גמרא איך האב א קשיא אויף דיין הלכה. פארוואס? דו האסט מיך יעצט געזאגט אז דער מענטש דא קען נישט סטאפן, קען נישט קען נישט אפבלאקן, ווייל ווען ער בלאקט דא אפ מאכט ער דער מענטש דארף זאל דארפן ארום גיין. זאגט די גמרא ס'שטימט נישט, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט א ברייתא, די ברייתא זאגט אז די פנימיות קיינער טאר נישט נוצן די פארט לעבן זיין חלק. פנימיות מיינט דער וואס איז אריין די טיפסטע אין די בלאק, דער וואס וואוינט אויף די קאלדעסעק. דער וואס וואוינט אויף די קאלדעסעק ס'באלאנגט פאר אים, קיינער מעג נישט, וואס האסטו א ביזנעס צו זוכן אויף די גאס דארט? אקעי, דער מענטש איז דער מענטש האט נישט קיין רעכט, רייט? אבער ער מיט אים האבן א רעכט פאר די ד' אמות. די פארט האט יעדער א רעכט. שטימט? און וואס פרעגט די קשיא? בעצם נישט קיין קשיא. די קשיא איז אז דו האסט געמאכט א בלענקעט סטעיטמענט אז דו טארסט קיינמאל נישט אפבלאקן א פארט פון די סיידוואק פאר דיין נוצן. ס'איז נישט אמת. לויט וואס אונז זאגן מיר יעצט וואלט דער מענטש געדארפט קענען דא מאכן. דו זאגסט, לויט די ברייתא וואס זאגט אז די פנימיות איז משמש לעצמו, משמש לעצמו מיינט קיינער האט נישט קיין רעכט אויף די סיידוואק לעבן די פנימיות, איז פארוואס קען די פנימיות נישט אראפנעמען די סיידוואק פאר זיך? פארוואס קען נישט די אנדערע? ער קען נישט ווייל יעדער איינער איז משמש עם החיצונים. יעדער איינער האט די רעכט אדורכצוגיין די מבוי. ער מעג, יעדער איינער מעג גיין אויבן אויכעט. ניין, דאס גופא איז נישטא זאגט דא. מעג נישט ארום גיין? דו האסט געליינט די ברייתא? יא אבער דאס הייסט. ניין, הפנימית איז משמש לעצמו. דאס מיינט אז דו האסט נישט קיין רעכט וואס צו זוכן אויף די סיידוואק קעגן איבער די פנימית. וואס האסטו צו טון דארט? וואס? דו מעגסט נישט גיין שפאצירן, דו האסט נישט קיין רעכט פאר דעם. נישט יענעם, איך מיין נאכאמאל, איך מעג גיין שפאצירן אין דיין דיינינג רום? איך מעג גיין שפאצירן אין דיין דיינינג רום? פארוואס נישט אין דיינינג רום? ס'איז נישט קיין, אה, זייער גוט, ס'איז נישט קיין רשות הרבים, ס'איז א מבוי, א מבוי באלאנגט פאר די בני המבוי צוזאמען, ס'איז א שותפות, ס'באלאנגט פאר אלע פון זיי, יעצט ווי אזוי באלאנגט עס אלע פון זיי? אז בעצם יעדער איינער אוינט די לאט קעגן איבער זיין הויז. נאר וואס? נאר אויב כדי איך דארף צוקומען צו מיין לאט דארף איך דורך גיין דיין לאט, איז די אינדערויסנדיגע לאט באלאנגט פאר יעדעם איינעם, די די צווייטע לאט באלאנגט פאר די צווייטע און ווייטער, און אזוי ווייטער. איז זאגט די גמרא מיט די הלכה וואס דו האסט געזאגט אז איך טאר נישט אפבלאקן די מבוי קעגן איבער מיין חצר, איז משמע אז דו זאגסט אז אפילו די אינדערויסנדיגע חכם קען נעמען א שפאציר אין פראנט פון די מיטל אינעווענדיגסטע לאט, און דאס איז אינקאנסיסטענט, זאגט די גמרא ס'איז טאקע מחלוקת תנאים. סאו יור בעסיקלי סעינג איז יו קענאט שפאציר טאורדס די ענד אוו די פידלערס ראם. נאו, איים סעינג דעט איף פידלערס ראם וואלט געווען א גאס אין ראום 2000 יאר צוריק וואלסטו נישט געקענט אריינגיין. יא. סאו רעדן. סאו יענקי קען אדורך גיין העשי'ס הויז און יענקי קען נישט, מענדי קען יא. רייט? יעצט ביגעלאזן האט קיינער נישט קיין רעכט. מענדי קען נישט גיין צו שייע, ווער קען אדורך גיין העשי? פיין, סאו אזוי, אזוי, ניין, ניין, איין מינוט, סאו זאך איז אזוי, העשי למשל מעג נישט נעמען א שטיקל אין פראנט פון די די סיידוואק ד' אמות זאגן אז ער דארף דאס האבן, דאס טאר ער נישט טון, רייט? איז ביגעלאזן וואלט לכאורה געדארפט קענען טון, דאס איז די גמרא'ס פראבלעם, די גמרא זאגט אז מיט דעם וואס דו האסט געמאכט א בלענקעט סטעיטמענט אז א מענטש קען נישט אפשפארן די רשות די מבוי אין פראנט פון אים, איז פארוואס יעצט די סיבה פארוואס העשי קען נישט איז ווייל דעמאלטס מאכט שווערער פאר מענדי אהיימצוגיין. רייט? איך דארף ארום גיין? איך קען שוין גיין אויף זאך, איך דארף ארום גיין? איך דארף נישט ארום גיין. איך מאך עס נישט. אקעי. לאמיר גיין. זאגט די גמרא, ווי האלט מען אונז? אמר רב הונא, אחד מבני המבוי שביקש לסתום כנגד פתחו, בני המבוי מעכבין עליו. איינער וויל סותם זיין כנגד זיין פתח, ער וויל אריין געיטן, אריין געיטן אין זיין חצר, אויב איינער וויל עס טון, קען פרעגן אידי, האט עס געטון ביי זיין טאטע זיין פראפערטי, איז אויב איינער וויל אריין געיטן פאבליק פראפערטי אין זיין אייגענע חצר, איז דעמאלטס בני מבוי מעכבין עליו, שמרבה את הדרך ווייל מ'מאכט זיי ארום גיין. סאו די ער מעג נישט, אפילו ביגלאייזן מעג נישט. ער מעג נישט. פשטות מעג ביגלאייזן אויך נישט. זאגט די גמרא מיתיבי, חמש חצרות הפתוחות למבוי, כולן משתמשות עם החיצונים, החיצונים משתמשות לעצמן ומשתמשות עם השניה, והשניה משתמשת לעצמה ומשתמשת עם החיצונים. די שניה קען נוצן אינדערויסן, ער קען נוצן זיינס. נמצאת פנימית, דאס איז ביגלאייזן, דאס איז אלל די וועי אריין אינדערמיטן, ער איז משתמש נאר לעצמו. קיינער שעירט נישט מיט אים, און ער איז אויך משתמש עם כל אחד ואחד. ער קען און מאכט כל אחת ואחת, און ממילא וואלט אויסגעקומען, און ממילא מיט דעם וואס דו האסט געמאכט א סטעיטמענט אז דו טארסט נישט אראפטשיפן איז דאס א פראבלעם. זאגט די גמרא תנאי דתניא. איז דער ברייתא גייט זיין אביסל אויך, מ'דארף דאס. אחד מבני המבוי שביקש להכניס את פתחו למבוי אחר. דאס איז די הלכה וואס מ'האט פריער געזען, אז איינער וואס וויל אריבעררוקן זיין אופענינג פון פידלערס קיין קריסטל מייל, איז בני מבוי מעכבין עליו, מ'קען מעכב זיין די צווייטע מבוי. היה סתום וביקש לפותחו, אויב ער האט א טיר אריין צו די נעקסטע גאס, נאר עס איז א צוגעמאכטע טיר. צוגעמאכטע טיר איז דא דא א טיר, נאר מ'נוצט עס נישט. איז דעמאלטס, דעמאלטס קען אין בני מבוי מעכבין עליו, דעמאלטס קען ער טענה'ן, איך האב דא א אפענע טיר, איך האב דא א טיר, א צוגעמאכטע טיר, אבער איך האב א טיר. דברי רבי. פיין. רבי שמעון בן אלעזר אומר, חמש חצרות הפתוחות למבוי, פינף חצרות זענען אפן פאר א מבוי, כולן משתמשות במבוי, זו עם זו. אז פינף חצרות זענען אפן פאר א מבוי, איז יעדער איינער קען נוצן יעדעם איינעמ'ס, יעדער איינער קען נוצן די מבוי לכל אורכו. בעצם, זאג מיר חצרות מאן דכר שמיה, איך מיין, ענק רעדן אויף צוויי אנדערע לעינס בכלל, ענק זענען נישט דא. איינער רעדט צו איך וואס וואוין די גאס קען עפענען א טיר צו די נעקסטע גאס, און ער זאגט סתם א הלכה אז אויף די גאס איז קען יענקי וואקן אין ביגעלאזנ'ס פראפערטי, וואס האבן די צוויי הלכות שייכות איינס מיטן צווייטן? זאגט די גמרא חסורי מרחץ חצרות מרחץ זאגט די גמרא חסורי מרחץ קתני וכן חמש וכן אזוי ווי דאס אז בני מבוי זענען מעכב איז חמש חצרות פתוחות למבוי כל המשתמש בחצרות משמש לעצמה וכו' די ברייתא מ'האט פריער געזען אז יעדער איינער קען גיין אזוי ווייט ביז זיין פראפערטי דברי רבי רבי שמעון בן אלעזר אומר ניין חמש חצרות פתוחות למבוי כל המשתמש במבוי און דאס איז וואס איך מיין היינט וואלט מענטשן ענדערש פארשטאנען אז דעם איז היינט איז די גאס בכלל א פאבליק פראפערטי ס'באלאנגט נישט פאר די בני מבוי ס'איז בכלל נישט אפשר אבער על כל פנים אין א געיטעד קאמיוניטי קען זיין דאס וואלט געמאכט מער סענס אז אז נישט נאר עס איז געיטעד נאר באלד גיימיר רעדן פון געיטן א קאמיוניטי וואס איז נישט געיטעד דאס איז נאך א זאך אבער אין א געיטעד קאמיוניטי קענסטו פארשטיין אז דאס איז נישט קיין פרי פאר אלל אזוי ווי אונזער גאס אפילו עס איז נישטא קיין געיט אונזער גאס איז אונזער גאס האסט נישט קיין רעכט צו זוכן אין מיין גאס דאס איז מיין גאס. און נישט נאר דעם, אפילו דו האסט יא רעכט צו זיין אויף די מיין גאס, וואס זוכסטו ביי מיין מיין אזוי ווייט אין די גאס? און ממילא אויב איך האב די גרעסטע לאט, די לעצטע לאט צום סוף, איז פארוואס זאל איך נישט קענען טון אין די גאס וואס איך וויל מיט דעם? איז על כל פנים ס'איז א מחלוקת אזוי ווי אונז האבן יעצט געזען. זאגט די גמרא אמר מר היה סתום וביקש לפתחו אין בני מבוי מעכבין עליו, אויב ס'איז געווען, יא מ'האט דאך פריער געזען אז אונז רעדן מיר גיימיר צוריק צו די הלכה וואס דער מענטש וויל דא עפענען א טיר צו די גאס, איז אויב דא געווען א טיר, דא געווען א טיר, און ער וויל דא עפענען, איז די הלכה אז זיי קענען אים סטאפן. און זיי קענען אים סטאפן דאס אויב ס'איז אויב ס'איז געווען אויב ס'איז אויב ס'איז אויב ער וויל אויפברעכן א טיר. אבער אויב ס'איז געווען א טיר וואס איז געווען צוגעמאכט. וואס זוכסטו מיין גאס? דאס איז כולי עלמא מודה. ס'איז נישט קיין נפקא מינה, די נפקא מינה איז ווי דיין טיר, ווי דיין חזקה אז דו גייסט. ווי איז דיין טיר? אויב דיין טיר איז אפן דארט האסטו קיין רעכט דא צו אריינצוקומען אין אונזער מבוי, אבער אויב דו האסט אייביג געהאט צוויי טירן, איי דאנט, ס'איז נישט קיין רעכט מצד פראפערטי, ס'איז מצד מצד חזקת תשמישין, דו האסט א רעכט דא צו וואקן אויף מיין מיין קרקע אדער נישט? ס'איז די די פינף מענטשן אונען די קרקע, דו האסט א רעכט אריינצודרייוון יעדן טאג אין די גאס אדער נישט? איז א קינד זאגן אויב האסטו א טיר, אויב האסטו א טיר בעצם האסטו א רעכט. זאגט די גמרא די טיר איז נישט פשוט, די טיר דארף נאך האבן א צורה פון א טיר. אבער אויב מ'האט אראפגעריסן די טיר און דו האסט אמאל געהאט א טיר, דאס מיינט נישט קיין טיר. זאגט די גמרא, אמר מר היה סתום וביקש לפתחו אין בני מבוי מעכבין עליו, אמר רבא, לא שנו אלא שלא פרץ את פסימיו, אבל פרץ את פסימיו בני מבוי מעכבין עליו, דאס מיינט אז ווען ווען מ'האט צוגעמאכט די טיר, איז געווען א טיר, און מ'האט געלייגט א גראבע שלאס, פיין. איז קען זיין ס'איז אדורכגעגאנגען יארן און ס'איז געוואקסן מאלד אויף דעם און קיינער געדענקט שוין נישט א טיר, העי קוק ס'איז דא א טיר. אבער אויב מ'האט אראפגעריסן און מ'האט געלייגט א נייע געיט, א צוגעמאכטע געיט, דאס איז נישט קיין טיר, דאס איז אויס, דאס איז היסטארי וואס איז געווען פאר דעם, און דעמאלטס בני מבוי השני זענען יא מעכב עליו. אמר ליה אביי לרבא תניא דמסייע לך ברענגען א ברייתא וואס העלפט דיך ארויס. בית סתום יש לו ד' אמות. סאו די הלכה איז אז א הויז איז מטמא באוהל. פיין. יעצט, א קבר איז נישט נאר מטמא באוהל, א קבר איז מטמא ד' אמות ארום. אקעי? סאו פאר סאו גוד. א הויז איז א אוהל. אקעי ביי א הויז שטייסט אינדרויסן פון די הויז ביסטו נישט טמא. אבער אויב שטייסט אין א בית הקברות ד' אמות ארום א קבר ביסטו שוין טמא אפילו דו שטייסט נישט העכער די מת אדער וואטעווער. יעצט, א בית סתום, ס'מיינט ס'דא דא א הויז. אבער די הויז איז אויס, מינינג נישטא קיין טיר, נישטא קיין פענסטער, נישטא קיין גארנישט, נישטא קיין וועג אריין אין די הויז. יעצט, די הויז בעיסיקלי געווארן א קבר. איז ער איז מטמא ד' אמות ארום זיך. זאגט די גמרא דאס איז, עס שטייט אין די ברייתא דאס איז נאר, נישט נאר די טירן זענען צוגעמאכט, דאס איז נאר מען האט אראפגענומען די שוועל, מען האט אראפגענומען די פרעים פון די טיר, מען האט דא צוגעמאכט, מען האט אינגאנצן בארדערט די הויז. ס'קען נישט זיין אז דא דא א טיר וואס איז צוגעשפארט מיט א שלאס מיט א וואטעווער. ס'דארף זיין אויס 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 שוועל, אויס טיר, אויס פרעים, אויס גארנישט. ס'דארף זיין א וואנט. דעמאלטס איז דעמאלטס האט עס א דין. און דאס איז ממש אונזער הלכה דא וואס אונז זאגן מיר יעצט אז אז ס'דא א נפקא מינה צווישן פרוץ את פסימיו אדער נישט פרוץ את פסימיו. בית סתום יש לו ד' אמות פרץ את פסימיו אין לו. איים סארי, איים סארי, איים סארי, איים סארי. איך האב געזאגט די צווייטע הלכה. איך האב געזאגט די צווייטע הלכה. יא, איים סארי. איך האב געזאגט די צווייטע הלכה. די ערשטע הלכה איז אז א בית, לאמיר שוין זען די צווייטע הלכה. בית סתום אינו מטמא כל סביביו, פרץ את פסימיו מטמא כל סביביו. די די הלכה וואס איך האב יעצט געזאגט, יא? אז א בית סתום וואס איז צוגעמאכט איז נישט מטמא ארום דעם, אבער פרץ את פסימיו ווערט אראפגענומען די שוועל, האט אראפגענומען די זאכן, און ער האט עס בארדערט אז ס'איז נישט דא קיין צורת הפתח בכלל, איז דעמאלטס די הויז געווארן א קבר מיט ד'. וואס איז די ערשטע הלכה? אז בית סתום יש לו ד' אמות אונז האבן פריער דאס די נעכטן ווי שלומי האט פארגעלערנט איז געווען א הלכה אז יעדע הויז האט א רעכט יעדע טיר האט א רעכט פאר ד' אמות אין די חצר, איז דאס וואס איז מיט א טיר וואס איז צוגעמאכט האט אויך א רעכט, אבער דאס האט נאר א רעכט ווי לאנג מ'האט אים נישט אראפגענומען די שוועל, האט אראפגענומען די שוועל האט ער שוין נישט קיין רעכט, דאס איז בית סתום יש לו ד' אמות בחצר, פרץ את פסימיו ד' אמות, יא, פארשטענדליך? איז אויב אלע מענטשן אין די מבוי. האבן געזען ווי ער האט געעפנט די טיר און עס איז געווען לאנג גענוג, זיי האבן נישט מוחה געווען אז לכאורה באקומט ער א חזקה. סתם. איז אזוי ווי דו האסט זיך פארגעשטעלט. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן מבואות המפולשות לעיר אחרת וביקשו בני העיר לסותמן. סאו וואס איז דא געשען איז אז דאס, סאו אונזער מבוי דא איז א קאלדעסעק. דער מבוי איז נישט קיין קאלדעסעק. סאו דער מבוי גייט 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 איז. דאס איז קיין מבוי גופא. עס איז יא א מבוי. עס איז נישט קיין מעין גאס. פון דעם מבוי, יעצט דו קוקסט אן א שטאט ווי דא אין בארא פארק. ס'איז טעקניקלי אין די אלטע צייטן פון דא קיין אוקעוויין איז א שטאט, יא? דאס איז איין שטאט, אוקעוויין איז נאך א שטאט, יא? יעצט, די סיבה וואס היינט נישט איז אז ס'איז דא קארס. אקעי דארפסט אנהייבן, דארפסט צוריק גיין, אלעס איז זייער זייער קליין. אבער על כל פנים, ס'איז דא א שטאט, בעלז וואלט געווען א שטאט מסתם, אוקעוויין וואלט געווען א שטאט, ס'איז אלץ אנדערע שטעט. יעצט, אבער דאס איז נישט דאס. איז דא דא א, ס'איז דא א ריזיגע גאס אזוי ווי די סעוועני, נאכדעם איז דא א קליינע געסעלע. איז די גאס איז, פון די גאס קען מען אנקומען צו די נעקסטע, צו די נעקסטע שטאט. יעצט איז די די מיטעלסטע מבוי, די מבוי, זיי זענען נישט אינטערעסירט אז אלע חברה זאלן אנקומען צו יענע שטאט זאלן דורך גיין זיי, גייט זיי דורך די די אנדערע וואס דארט קומסטו דורך אונזער מבוי, סאו זיי ווילן דא אפבלאקן די די סיטועשן, סאו נאך זיי טארן נישט. סאו זאגט די גמרא אזוי, לא מיבעיא אז דאס איז טעקניקלי די איינציגסטע נארמאלע וועג אנצוקומען צו די נעקסטע שטאט, דעמאלטס איז פשוט אז טארסט נישט ווייל די די האסט נישט קיין רעכט צו סטאפן די מענטשן פון זיי דארפן דאך אנקומען צו זיי אינדערהיים, אפילו אויב נישט, אפילו אויב נישט טארסטו אויך נישט ווייל היות ס'איז דא דא א שארטקאט, מיצר שהחזיקו ברבים אסור לקלקלו, די הלכה איז אז די ברבים האבן געמאכט א שארטקאט טאר מען עס נישט, איז זיי האבן באקומען א חזקה אין דעם, איז דעטס איט, טו בעד טו לעיט. זאגט די גמרא, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן מבואות המפולשות לעיר אחרת וביקשו בני העיר לסותמן, אויב ס'איז מפולש, מיינט ס'ברעכט אדורך צו די נעקסטע שטאט, איז און די ערשטע שטאט וויל עס סטאפן, בני אותה העיר מעכבין עליהם, איז די צווייטע שטאט קען מעכב זיין די ערשטע שטאט פון עס סטאפן, אז זיי טוען עס נישט אפבלאקן. לא מיבעיא כי ליכא דרכא אחרינא דמעכבא דאס איז פשוט, אלא אפילו כי איכא דרכא אחרינא איז דא אנדערע וועג מ'קען ארום גיין ארום מעכבא פארוואס פון דעם אמר רב דאמר מיצר שהחזיקו ברבים אסור לקלקלו אמר רב ענן אמר שמואל מבואות המפולשות לרשות הרבים וביקשו בני מבואות להעמיד להן דלתות סאו יעצט דא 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 אזוי דא דא נאך א רשות הרבים דא דא נאך א רשות הרבים דא יעצט יעצט וואס איז געשען דא איז, יעצט איז דאס א קאלדעסעק, יעצט איז זיי נישט די אישו, אבער דאס איז אפען צו די רשות הרבים, סאו סאו דאס איז ווייל דער גביר עכט אוינט די גאנצע פראפערטי, גרויסע מנוול, בקיצור, נישט רעדן פון אים, אבער האט נישט נאר א פול, דער שקרן האט געזאגט, קיצור, אבער דא איז דא איז דא א די מבוי איז מפולש לרשות הרבים. איטס אנדערסטענדעבלי, די אלע חברה אפרישיעטן נישט די טרעפיק וואס זיי באקומען פון אלע מענטשן וואס נוצן זייער פריוואטע סיטועשן אלס א שארטקאט. סאו וואס זיי ווילן טון איז, זיי ווילן עס אפשפארן. איז די הלכה איז אז זיי טארן נישט, ווייל אויך מיצר שהחזיקו ברבים אסור לקלקלו. אמר רב ענן אמר שמואל מבואות המפולשות לרשות הרבים וביקשו בני מבואות להעמיד להם דלתות. איז זיי ווילן ארויף לייגן טירן. איז די הלכה איז בני רשות הרבים מעכבין עליהם. זאגט די גמרא אזוי, סבא מיניה, סבא מינה אהני מילי בד' אמות כדרבי זירא, אמר רב נחמן, און די מסקנא איז אז ס'איז נישט, מיינינג אזוי, די גמרא'ס הוה אמינא איז אז דאס איז פשוט אז איך קען דא מאכן א טיר, דא קען איך מאכן א טיר, ווייל די בני רשות הרבים האבן נישט קיין שום ביזנעס וואס דא צו זוכן, ס'איז דא געוויסע הלכות אין הלכות טומאה וטהרה וואס דאס האט א דין ווי די ערשטע ד' אמות פון א מבוי האט א דין פון רשות הרבים. און ממילא למשל טומאה וטהרה די הלכה איז די רול אין טומאה די רול אוו טאמב אין טומאה וטהרה איז ספק טומאה ברשות היחיד איז טמא ברשות הרבים איז טהור איז די הלכה איז אז די ערשטע ד' אמות איז טהור און ממילא האט די גמרא פארשטאנען אז די טירן איז מעגסט נישט מאכן טירן איז דאס איז נאר מעגסט נישט מאכן טירן דא אבער דא מעגסטו מאכן טירן פארוואס מעגסט נישט מאכן דא ווייל די ערשטע ד' אמות האט דאך עפעס א דין פון רשות הרבים אזוי ווי דאס זעסט דאך לגבי טומאה אבער ד' אמות אריין מעג איך זיכער גמרא ניין ס'איז אלס מיצר שהחזיקו ברבים אסור לקלקלו מעגסטו נישט גארנישט. פיין. די גמרא, לאמיר צוריק גיין מבואות המפולשות לרשות הרבים וביקשו בני מבואות להעמיד להם דלתות בני רשות הרבים מעכבין עליהם. סבא מיניה האט די גמרא געמיינט הני מילי בד' אמות כדרבי זירא אמר רב נחמן דאמר רבי זירא אמר רב נחמן ד' אמות הסמוכות לרשות הרבים כרשות הרבים דמין לגבי טומאה וטהרה זאגט די גמרא ולא די ערשטע ד' אמות איז נאר א דין התם לענין טומאה אבל הכא זימנין דדחיא מן רשות הרבים ועיילי טובא ס'קען זיין בני רשות הרבים גייען אריין אלל די וועי אריין אין די אין די אין די גאס אריין און ממילא איז מיצר שהחזיקו ברבים אסור לקלקלו. פיין, גיימיר צוריק צו אונזער משנה, מיר געענדיגט מיט אונזער פיקטשערס, איז גיימיר צוריק צו אונזער משנה. סאו, וואו, ער מיינט עס ערנסט. איז, איז, אונז האמיר געזען אין די משנה וואס שלומי האט פארגעלערנט. און פשוט איך זאג אלץ וואס שלמה האט אפגעגעבן ווייל די עולם געדענקט, ס'איז אזוי אריין אין די ביינער, איז ממילא די עולם געדענקט. איז איינע איז איינע פון די הלכות איז געווען אז יעדע זאך וואס מען ספליט איז נישט איז נישט איקוואל. סאו א חצר, דו ווילסט ספליטן א חצר, דארף זיין ד' אמות לזה ד' אמות לזה. א גינה דארף זיין דארף די גינה קענען פראדוסן תשעה קבין לזה תשעה קבין לזה אדער תשעה חצאי קבין לזה תשעה חצאי קבין לזה. פיין, איז די דאס זענען די אנדערע שיעורים. נאך די נעקסטע הלכה אין די משנה געווען גיימיר רעדן מארגן. סאו לאמיר גיין די הלכה איז געשטאנען ונותן השדה עד שיהא בו תשעה קבין לזה תשעה קבין לזה, אז א שדה וואס פראדוסט נישט תשעה קבין הייסט נישט קיין שדה, האסט מיר נישט געגעבן קיין שדה, איז ממילא מען דארף קענען יעדער דארף קענען ארויסגיין פון דא מיט א שדה, איז אויב ס'נישט דא קיין תשעה קבין איז נישט דא קיין שדה. און די אנדערע זאגט אז נישט תשעה קבין תשעה חצאי קבין, תשעה חצאי קבין איז פיר א האלב קב, סאו ס'איז א גרויסע נפקא מינה, ס'איז א האלב. איז איז וויפיל איז די גמרא וויפיל ס'איז א מחלוקת די גמרא ווייסט נישט קיין מחלוקת לא פליגי מר כעשרה מר כעשרה די שאלה איז וואס האט געהייסן אין יענע פלאץ א פעלד און אדער די שאלה איז און ממילא דא איז געווען א פעלד כעשרה תשעה אז וואס קען פראדוסן תשעה קבין דאס קען דאס קען פראדוסן תשעה חצאי קבין און ממילא איז נישט בעצם קיין מחלוקת די איידיע איז די זעלבע איידיע אז יעדער דארף קענען ארויסגיין דא מיט א שדה איז די גמרא געפרעגט בבבל מאי וואס וואס הייסט ביי אונז דא אין בבל וואס הייסט א שדה אז דאס זאל מען קענען צוטיילן אמר רב יוסף בי רדא יומא. אז ס'איז דא ארבעט פאר א טאג, ס'איז דא ארבעט פאר א טאג צו אקערן, מינינג אז ס'איז דא דא צוויי חברה וואס האבן א שדה צוזאמען און מ'גייט צוטיילן, סאו ס'דארף זיין אז איך זאל קענען צוטיילן די שדה, און יעדער איינער זאל קענען האבן קענען דינגען א טיעם וואס זאל ארבעטן אים א גאנצע טאג, מינינג שטעל דיך פאר איך דארף יעצט דינגען איינעם און ער האט נאר דריי פערטל א טאג ארבעט, ער האט דריי פערטל א טאג ארבעט פארליר איך מינינג איך גיי אים דארפן צאלן פאר די טאג און איך באקום נישט מיין מאני'ס ווארט, איז אקערן פאר א טאג דאס איז דאס מיינט האסט מיך איבערגעלאזט מיט א שדה, איך האב א שדה וואס דאס נעמט א טאג, איז א טאג וואס נעמט א טאג צו אקערן דער פעלד דאס הייסט א פעלד, אויב ס'איז ווייניגער פון דעם ווייניגער פון דעם הייסט נישט קיין פעלד, ווייל דעמאלטס גיי איך דארפן הייערן עמפלויאיס און איך גיי נישט האבן גענוג ארבעט פאר זיי, די גמרא די פראבלעם איז און דאס איז די גרויסע אישו אז מ'אקערט צוויי מאל א סיזען. מען אקערט אנהייב סיזן וואס דאס נעמט זייער לאנג ווייל דאמאלס איז די קרקע זייער שווער, און מען ארבעט נאך מען לייגט אריין די קערעלעך אקערט מען נאכאמאל ווייל דאס מישט ארום די סויל מיט די קערעלעך. זאגט די גמרא וועלכע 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 טאג וועלכע דארף זיין א טאג? און די פראבלעם איז נישט וועלכע, די פראבלעם איז אז ס'גייט אייביג אויסקומען האסט גארנישט געהאלפן, מינינג לאמיר זאגן דו גייסט זאגן אז די ערשטע מאל דארף זיין א טאג, אויב דו זאגסט די ערשטע מאל גייט זיין א טאג גיי איך דארפן סוף סיזן, נישט סוף סיזן, מיד סיזן הייערן עמפלויאיס פאר ווייניגער ווי א טאג. אויב זאגסטו אז סגייט זיין אז אין מיד סיזען דעמאלטס דארף זיין א טאג, קומט אויס אז דו האסט געדארפט הייערן אנהייב סיזען א טאג א האלב, ביסטו ווידער געבליבן א האלבע טאג וואס דו האסט געדארפט צאלן, איז דו האסט מיך געגעבן א שיעור וואס מאכט נישט קיין סענס. דאס גייט די גמרא זיך מוטשען. זאגט די גמרא, ווי האלט מען דא בבבל מאי, אמר רב יוסף בי רדא יומא, עס נעמט א טאג צו אקערן, זאגט די גמרא מאי בי רדא אי יומא דזרעא, איז אויב איז אויב דו זאגסט אז מען רעדט די טאג פון זייען, איז דעמאלטס תרי יומי כרבא, איז דעמאלטס די לא הוי. איז ס'וועט נישט זיין צוויי גאנצע טעג ביים אקערן, ביי די ארידזשינעל אקערן, און ממילא איז זיין א טאג א האלב האסט דיך מיך ווייטער געמאכט א פראבלעם. אי יומא כרבא איז אויב זאגסטו אז ס'איז די טאג פון די אנהייב סיזען איז יומא דזרעא לא הוי, און נישט זיין א גאנצע טאג מיד סיזען. און וואס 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 האסטו אויפגעטון מיט דיין שיעור פון א גאנצע טאג? ווייל אפילו ווען ס'איז א גאנצע טאג, אויב ס'איז א גאנצע טאג אנהייב סיזען איז א האלבע טאג מיד סיזען, אויב ס'איז א גאנצע טאג מיד סיזען איז א טאג א האלב אנהייב סיזען, איז ווייטער גיי איך דארפן און וואס איז די שיעור? זאגט די גמרא איבעית אימא יומא דכרבא דקרי ותני איז ס'קען זיין אז אז אפשר טאקע איז איז אזוי ס'קען זיין אז מ'רעדט פון אז די די מיד סיזען האט מען צוויי מאל געטון אין א טאג מיינט מ'האט געוואלט ס'זאל ווערן גוט גוט אויסגעמישט איז דעמאלטס צוויי מאל איז דעמאלטס פשט אזוי מ'רעדט פון די די טאג אנהייב סיזען און די טאג פון אנהייב סיזען איז צוויי מאל די טאג מיד סיזען ווייל אפילו איז טאקע דא א האלבע טאג ארבעט אבער די שטייגער איז געווען אז מ'האט געאקערט צוויי מאל מ'האט געאקערט מ'האט געזייט און מ'האט געאקערט און ממילא איז דעמאלטס דאס איז טאקע איז טאקע עקוויוועלענט אדער רעדט מען פון די מיד סיזען אבער די אנהייב סיזען איז שווערע שווערע אקערן און ממילא נעמט עס צוויי פולע טעג איז דאס נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא איבעית אימא יומא דכרבא דקרי ותני, איבעית אימא יומא דזרעא בהדורי, מען רעדט פון שווערע קרקע, זאגט די גמרא דבלא, וואס איז מיט א א וואטער האול, וואס דאס איז דא א באר א האול וואס פון דעם איז מען משקה פאר די פעלד, און וויאזוי צוטיילט מען אזא זאך, זאגט די גמרא דאס דאס קענסטו צוטיילן אויב יעדער איינער וועט האבן גענוג אז ער וועט קענען האבן א ארבעטער א גאנצן טאג וואס זאל נעמען פון דעם, ס'דארף זיין גרויס גענוג ס'דארף האבן גענוג וואסער אז צוויי מענטשן זאלן קענען משקה זיין זייערע שדות פאר א פולע טאג. דאס איז די שיעור. ווייטער מיט די זעלבע קאנצעפט פון פריער, פון די פריער איז די גמרא יומא דבלא אמר רב נחמן בי דלא יומי, דארף קענען משקה זיין פון דעם א טאג, פרדסא, א וויניארד, אמר אבוה דשמואל, בשלושה קבין, ס'דארף קענען פראדוסן דריי קב פאר יעדער איינער, דעמאלטס קענסטו עס צוטיילן. תניא נמי הכי אמרי לחבירו מנת. בכרם אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א פארשען פון א כרם, סומכוס אומר לא יפחות מג' קבין, אז ס'דארף זיין ג' קבין, אמר רבי יוסי, אין אלו אלא דברי נביאות. כ'ווייס נישט ווי ער האט גענומען דער נאמבער פון ג' קבין, ס'איז דברי נביאות, ער האט עס ארויסגעשלעפט און איך ווייס נישט ווי. איז איז ס'איז נביאות. בבבל מאי, ווי גרויס דארף א וויניארד אין בבל זיין? איז אמר רבא בר קיסנא תלת עציתא בני תריסר גופני כי היכי דרפי גברא ביומא. אקעי, איינער וויל אונז העלפן? ס'דארף זיין דריי דריי שורות פון 12 גפנים, ווייל דאס נעמט א מענטש צו ארבעטן א טאג. סאו ווייטער גייען מיר מיט די קאנצעפט פון וואס נעמט א טאג'ס ארבעט, אבער בעיסיקלי מ. ס'דארף זיין עפעס דריי שורות און 12 ביימער. אזוי סאונדט עס דא. און דאס איז א גפן. יעצט פריער האבן מיר דערמאנט די קאנצעפט פון דברי נביאות, אמר רב אבדימי דמחיפה מיום שחרב בית המקדש ניטלה נבואה מן הנביאים וניטלה לחכמים. אז פון חורבן בית המקדש איז די נבואה אוועקגענומען געווארן פון די נביאים, וואס די נביאים דעמאלטס איז זעט זיך אויס זענען נישט געווען קיין חכמים, זענען געווען נביאים, ס'איז געווען א פראפעשן, און נאכדעם איז עס איבערגעגעבן צו די חכמים, צו חזל. זאגט די גמרא אטו חכם לאו נביא, איך פארשטיי נישט, אין די צייטן פון די בית המקדש, א חכם איז נישט געווען קיין נביא, שמואל הנביא איז נישט געווען קיין חכם, און וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא הכי אמר, ניין, אף על פי שניטלה לנביאים מן הנביאים מן החכמים לא ניטלה, עס איז געווען אסאך נביאים, אבער נישט יעדער נביא נעסערלי איז געווען א חכם, איז די נביאים זענען נישט געווען קיין חכמים האט מען אוועק גענומען די נבואה, אבער די נביאים וואס זענען געווען חכמים זיי זענען געבליבן מיט זייער נבואה. אמר אמימר, אבער זאלסט וויסן וחכם עדיף מנביא, א חכם איז חשוב'ער פון א נביא, וויאזוי ווייס איך? שנאמר ונביא לבב חכמה, ומי ניטלה במי, הוי אומר קטן ניטלה בגדול, אז ס'שטייט אז א נביא האט די הארץ פון חכמה, איז ווען דו זאגסט א חכם איז אזוי ווי ער האט א הארץ פון א נביא, איז דעמאלטס זאגסטו מיך אז דאס איז גרעסער, מי ניטלה במי מיינט אייביג וועם שטעל איך צו צו די צווייטע, איך זאג אייביג אז די קטן איז אזוי ווי די גרעסערע, איז זיכער אז נביא איז האט די הארץ פון א חכם, פשט איז אז די חכם איז גרעסער. אמר אביי, תדע, וויאזוי ווייס איך אז ס'איז דא נבואה היינט ביי די חכמים? דאמר גברא רבה מילתא, ומסתמא משמיה דגברא רבה אחרינא. אמאל הערסטו א חידוש פון א חכם, און למעשה זעהסט אנדערע חכמים האבן געזאגט די זעלבע חידוש, האבן מכוון געווען. ווי קען זיין? מוז זיין א געוויסע נבואה. אמר רבא מאי קשיא, דילמא תרוייהו בני חד מזלא נינהו. אפשר האבן זיי א ענדליכע מזל, זיי זענען ענדליכע מיני מענטשן, ענדליכע פערסאנאליטיס, זענען געבוירן אונטער די זעלבע מזל, זיי שעירן א געוויסע קאמאן thought. איז אלא אמר רבא, ניין, תדע דאמר גברא רבה מילתא, אז ס'איז דא א גרויסע גברא רבה וואס זאגט עפעס, אבער מסתברא משמיה דרבי עקיבא בן יוסף, כוותיה, אז רבי עקיבא, דער גרויסער רבי עקיבא, מחמת רבי עקיבא קיינער נישט קיין בר מזל ווי רבי עקיבא, קיינער נישט אזוי גרויס, נישט דא נאך אזא מענטש אזוי גרויס ווי רבי עקיבא, און ממילא רבי עקיבא בעיסיקלי איז אין א ליגע אוו היז אוין, אין א ליגע אוו היז אוין, און ממילא דארט קענסטו נישט זאגן אז ס'וועגן ער איז א בר מזל מיט רבי עקיבא, איז מוז זיין אז ס'איז א געוויסע נבואה. זאגט די גמרא ניין, אמר רב אשי מאי קשיא, דילמא להא מילתא בר מזל הוא. לגבי די נקודה האט ער א געוויסע שייכות מיט רבי עקיבא, און ממילא איז נישט אז דא נבואה, אלא אמר רב אשי תדע דאמר גברא רבה מילתא מסתברא משמיה דהלכה למשה מסיני כוותיה אז איינער מכוון צו הלכה למשה מסיני, מכוון צו הלכה למשה מסיני, איז דעמאלטס ביסטו נישט קיין מחותן מיט משה רבינו מיט גארנישט. זאגט די גמרא, איי ודילמא כסומא בארובה, איז אפשר אמאל אזוי ווי א בלינדע מענטש וואס טאפט, איז איינער טאפט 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 טאפט, איז האט ער אנגעטאפט הלכה למשה מסיני, ס'איז אים געלונגען, זאגט די גמרא ניין ולאו טעם, ולאו טעם קא יהיב, ער האט געגעבן א סברה, ער האט געגעבן א טעם, אויב ער געגעבן א סברה, סברה קען מען נישט טאפן אין די וועלט אריין, מען טאפט נישט קיין סברות. איז אויב ער האט אויפגעקומען מיט א סברה, און הלכה למשה מסיני זאגט עס, עס קומט אויס דו האסט דא מכוון געווען, ווי האסטו מכוון געווען? מוז זיין אז דא א געוויסע נבואה וואס איז געבליבן, וואס איז אונז געבליבן. אמר רבי יוחנן מיום שחרב בית המקדש ניטלה מן הנביאים וניטלה לשוטים, ס'איז פארקערט. סאו ער זאגט אנהייב אז ס'איז דא, וואס איז געווען? איז ער זאגט אז ס'איז געווען ניטלה מן הנביאים וניטלה לחכמים, און ער זאגט ניין, נישט פאר די חכמים, לשוטים. אז לשוטים ולתינוקות, לשוטים מאי כי הא דמיימר רב אשי דהוה קאי ברסקתא דמחוזא, ער איז געווען אין מחוזא, שמעיה לההוא שוטה דקאמר, ריש מתיבתא דמלי אמות מחסיא, איז מחסיא דארט איז געווען רב אשי זיין טאטע איז געווען ראש ישיבה דארט, און די נעקסטע ראש ישיבה טביומי חתים, ער חתמ'ט זיין נאמען טביומי, שטעלט זיך אויס ווער חתמ'ט זיין נאמען טביומי? מר בר רב אשי, סאו מר בר רב אשי האט יעצט געהערט א שוטה זיך ארום דרייען און ער זאגט אז די נעקסטע ראש ישיבה פון מחסיא חתמ'ט זיין נאמען טביומי. האט ער געכאפט, אמר מאן חתים טביומי ברבנן, אנא! נו, שמע מינה לדידי קיימא לי שעתא. שטעלט זיך אויס אז יעצט איז עפעס א קריטישע צייט פאר מיך, ס'זעט אויס מיין מזל דא, איך גיי דא קענען איבערנעמען די ישיבה. קם אתא. אדאתא אימנו רבנן לאותביה לרב אחא מדיפתי ברישא. די רבנן, די די ארטיגע רבנן האבן געוואלט מאכן ראש ישיבה פאר רב אחא מדיפתי. כיון דשמעיה דאתא. איז מ'האט געהערט אז ער קומט, אז מר בר רב אשי קומט דא ער וויל נעמען די פאסטן, איז שדר זוגא דרבנן לגביה, מ'האט געשיקט. א פעיר צוויי חכמים זאלן זיך גיין אדורך רעדן לאמלוכי ביה צו זען וואס די מעשה דא איז, דו קומסט דען וואס איז די מעשה דא? עכביה האט זיי געזאגט בלייבסט דא מיט מיך פאר אפאר מינוט, נו, זיי האבן געזען זיי קומען נישט צוריק, הדר סגי רבנן אחרינא עכביה, נו, עכביה גביה עד דמלו בי עשרה, ביז מען האט געשיקט פינף פאר, מ'איז געווען צען צען חכמים דארט, כיון דמלו עשרה פתח הוא ותרים ודרש. ער גייט צו נעירה, איז דעמאלטס האט זיך אויפגעשטעלט און געגעבן א דרשה, געגעבן זיין פתיחה דרשה פאר די נייע זמן, און בעיסיקלי מיט דעם איז ער יעצט געווארן די ארטיגע ראש ישיבה, פארוואס האט ער געדארפט ווארטן ביז ער קומט צו אים? ווייל לפי שאין פוחתין בכלה פחות מעשרה, ווייל א כלה א דרשה דארף זיין צען, און מיט דעם איז ער געווארן ראש ישיבה. איז קרא רב אחא בר נפשיה, רב אחא מדיפתי נעבעך וואס האט כמעט באקומען די אט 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 האט באקומען דא די פאסטן האט ער געזאגט כל המריעין לו לא במהרה מטיבין לו וכל המטיבין לו לא במהרה מריעין לו, איינער וואס די מזל גייט, איינער די מזל גייט גוט, לא במהרה גייט עס שלעכט, איינער די מזל גייט שלעכט, לא במהרה גייט עס גוט. און ממילא זעט זיך אויס ער האט געהאט א גאנצע גאנצע פעקל דער רב אחא מדיפתי נעבעך, און פונקט איז געווען אזוי נאנט אזוי אזוי נאנט ער האט שוין געזען ער איז, און עפעס א שוטה האט אים געדארפט עפעס זאגן א זאך און פינישט, און ער איז געווארן ראש ישיבה. וויאזוי זעה איך די קאנצעפט? א תינוקות, איים סארי, תינוקות, וויאזוי ווייס איך אז תינוקות זאגן נבואה? מאי, כי הא דבת בי רב חסדא הוה יתבה בכנפיה דאבוה, רב חסדא'ס טאכטער איז געזעצן אויף זיין שויס, הוו יתבי קמיה, פאר רב חסדא זענען געזעצן צוויי תלמידי חכמים רבא ורמי בר חמא. אמר לה, האט ער גערעדט מיט זיין קליינע טאכטער, האט ער איר געזאגט, מאן מינייהו בעית, מיט וועלכע פון זיי ווילסטו חתונה האבן? אמרה ליה, איך וויל קענסט האבן ביידע. תרוייהו, איך וויל האבן ביידע. איז אמר רבא, האט רבא געזאגט, רבא האט געכאפט די ענין, רבא האט גלייך געכאפט, ואנא בתרא, איך וויל זיין די צווייטע. איז און טאקע אזוי געווען, זי האט חתונה געהאט מיט אפאר יאר שפעטער, יא נישט דעמאלטס, אין קליין מיידל, אפאר יאר שפעטער זי חתונה מיט רמי בר חמא, רמי בר חמא איז געשטארבן און רבא האט חתונה געהאט מיט זיין אלמנה, רבא איז געווארן דעמאלטס א איידעם ביי רב חסדא, און ממילא איז דאס איז דער ענין פון ניתנה נבואה, נעבעך די די טאכטער האט געזאגט א געוויסע נבואה אז אז ער גייט שטארבן יונג, חתונה מיט די אנדערע. אמר רב דימי דמר חייא קודם שאוכל אדם וישתה, איז פאר א מענטש עסט און ער טרינקט, יש לו שתי לבבות, איז ער צופארן, האט אסאך אפיניענס, האט אסאך, זיין הארץ איז צופארן, ער איז נישט, ער איז נישט בסדר, אבער אחר אדם אוכל ושותה אין לו אלא לב אחד, דעמאלטס איז ער קאוהירענט, דעמאלטס איז ער איין מענטש, האט איין זאך, שנאמר איש נבוב ילבב, אז א מענטש וואס איז נבוב, א מענטש וואס איז האלאו, ער גייט עס דרש'ן מלשון האלאו, איז ילבב האט צוויי הערצער, וכתיב נבוב לוחות דמיון חלל לוחין, ס'מיינט אז עס איז האלאו, האלאו מיינט ער האט גארנישט אין די בויך, האסט גארנישט אין די בויך, איז דעמאלטס ביסטו בייפאלער, עסט עפעס, ביסט פול, איז דעמאלטס האט ער לב אחד, איז ער בארואיגט, און ער איז גוט, און אלץ איז גוט, איין מינוט נאר מ'האט נאכנישט געענדיגט, אמר רב הונא בריה דרב יהושע הרגיל ביין, איז איינער וואס טרינקט וויין, אפילו ליבו אטום כפתילה, אפילו זיין הארץ איז צוגעמאכט אינגאנצן כפתילה יין מפכחו יין עפנט אים אויס, שנאמר ותירוש ינובב בתולות, אז וויין מאכט האלאו בתולות, בתולות מיינט עפעס איז צוגעמאכט, איז די וויין, אפילו איינער וואס האט א צוגעשטאפטע הארץ, וויין קען קיורן די ענין. יאללה, ברינג אוט די וויין.